Awle, lungawi. Tuizan ah rak ngaitu khuaza ramkip, American ram sung um, nisuah nitlak sak le thlang ih umtu phunpi u le nau pawl, hmaisa hitawk sin cibai ka lo run buk a si. Himi ṭhalno dothlengnak kum 4, kum 5 ziktu ke kan kar zo ih hlawhtlinnak hi can kan thleng kan hmu zo a si. Himi ah baksammi kan nei lai ih, curuangah cawl thei kan si lo ih, thazaang suah hrih kan ṭul ih ruangah tuizan ah tla hi vek ih kan ra lang hrihnak hi a si ti tla kha hitawk ihsin ka run sim duh. Hi malte Pathian thu in thazaang kan ra lawk ding ih, ka sim duhmi tla hi nah khan ka run sim ṭheh ding. Hmaisa Israel thuanthu sung ihsin Gideon ih thuanthu ah, Gideon in Midian ralkap a do dingah Pathian in ralkap minung 300 lawng a hrilsak. Minung 300 in minung 135000 an do a si, an neh thluh. Pathian in ral a neh ding tikah, a do tikah, an do ding tikah ka hmin sunlawinak ah le Gideon sunlawinak ah a ti. Tuini, tuicaan, tuikum kan ralkap pawl in ral an do rero mi hi kum 4 sungah hin hi kan ram, kan hnam, kan miphun zalennak ding hrangah a si kan do rero. Ziangah kan zalen lo ruangah a si. Pathian in Israel mi pawl hnenah Kanaan ram an rak feh rero lai khalah Joshua hnenah ram lak ding a um tiin promise land ih an rak feh khalah an feh ih ram an va la men lo ih ral nasa takin an do a si. An do, an neh thluh hnu ihsin an um. Tuini kan Lairam, kan Chinram, kan miphun hi Mirang uknak hnu ihsin Kawl uknak ah kan rung um ih, tu cu mahte khuakhan lairel duhnak kan nei. Federal democracy kan ti maw? A ziang a va si khale Lai ṭong cun zalennak kan duh kha a si mai. Cuih ruangah hi dothlengnak tuah hi kan si. Mahte khuakhan lairel theinak kan duh ih ruangah dothlengnak kan tuah. Hi dothlengnak kan tuahnak ah ralkap a ṭuantu pawl, ralkap an ṭuannak ah mitu ih sim zo bangin Gideon ih ralkap pawl sungah tla Pathian in khi cin le dan nei lem lo ti vek khi a duh lem lo. Ralkap ṭuan tla khi maw dan nei fekfek ti fekfek si Pathian in ral do dingah a hril. Kha Bible sungah kan hmu thei. Cun ralkap ṭuan pawl tla khi khong remrem. Tu cu hnget takin, smart takin kha kan um tla kha a cu zo. Kan thinlung put le kan ziangkim kan hawiher dan tla kha maw kum 4 kan ti zo ih tu cu khong remrem in kha kan thinlung put tla kha kan khauhter pei. Kan khua le kan ram hrangah Falampi tla kha kan do, kan neh zo ih tu hi a ra betmi pawl, tu hi run kiangkap ih um pawl hmuahhmuah tla kha rawt fai falik thluh dingin kha Chin ralkap pawl hmuahhmuah tla kha ṭan tlang hna tla kha kan thiam vivo ding timi kha CNDF ralkap pawl tla kha hitawk ihsin kha thu ka lo run cah duh ih, culawng si loin CNDF ralkap ih lut duh lo ti vek tla kha nan um. Tui dungah nan DS in khual a tlawng ih simhrut le khi Laisung Lairal lam, Lairal lam um pawl ralkap lut duh lo ruangih Ṭio ralkap ih va tlan ti vek tla kha kan thei. Khang vek tla kha ti ti ci lo ding, rak kir leh sal aw. Na ram, na miphun, na hnam humhimnak dingah ra lut aw. Kha vek kha a ngah lo. Thungai, kan ram, kan hnam, kan humhim a ṭul. Zalennak kan duh ih kan sual kan ti cu kan ṭuan thluh a ṭul. Minung kan mal ruangah ralkap kha kan zate kan luh tla a ṭul. Kan zate kan lut ding ti ruangah kumkhua ih um ta, luh ta ding khal a si lo. Training an kai ding ih an thiam cin tawk a dan in kha ṭuanvo pek aw ding a si. Curuangah ralkap lut duh lo ti vek tla kha um lo ding. Hi ralkap hi kan ralkap a si, kan ta a si ti thinlung put kan nei thluh ding. Ralkap lut duh lo ih tlan ti vek hrimhrim kha cu a um ih um lo ding. Ra tlung thluh sal aw kha khang vek pawl kha ra lut thluh aw ti kha hitawk ihsin khan ka lo run sawm duh. Cule hi kan dothlengnak, kan fehnak thawn pehpar aw in ramleng ih um pawl kum 4 sung hi bang zetin hna ṭuan rero hi mi kan ralkap hrangah sum hawl rero tu a thawk ihsin tu ni tiang bangsa he he ṭuantu pawl tla hi tampi an um i, cun mipi pawl hmuahhmuah tla in kha sum le pai thazaang nasa takin an suah i ruangah atu tiang kan dothlengnak hi feh thei an si i, kan hlawhtling rero zo. Tu hi kan hlawhtling thluh ververnak ding hrang hi malte lawng a tang zo i, Hakha ralhrang an um lai i, Tidim ah an um lai i, tu Falam ah malte an um i, hi Falam i malte um hi kan rawt fai filiak ṭheh cun Hakha tla kha kan va kah thluh a ṭul ding. Hakha kan ti ruangah Hakha um pawl kha nanmai ta bik ah khan kha ruat aw hlah uh. Chin ram khuapi Hakha kan ti ruangah a Hakha um pawl nanmai ta bik ah ruat in mi kah kan siang lo le Hakha kah kan siang lo ti vek tla kha online par ah ca nan thlak kha vek tla kha ti aw hlah. Hakha hi Chin ram khuapi a si, kan zate ta a si, a ṭul kan ti a si ahcun kan zate kan nam thluh ding, kan kap ding. Nan i sian le sian lo ti vek a um lo. Nan i ta si lo. Kan zate ta a si. Ruangah kah ding, kah a cu zo. Hakha tu tiang an um tu hi kan CDF Hakha pawl mani ti nia an kap fak an um ngaingai. Neh ding in kha kap lawlaw ding. Falam ta kan nuai hmaisa ding maw, Hakha ta tla an kap cem ding maw ti tla kha ṭha ten strategy kha tu hi suai uh si, kan ralkap pawl tla kha. Hakha an ta ding a si ahcun CDF Hakha commander hnuai ah ta maw kan feh ding a poi cuang lo pi maw? Zianghman a poi lo. Hakha kah siang lo i tlangau pawl, Kawl ralhrang Min Aung Hlaing i election tuah dingmi rak dinpi pawl kha, sabek khong cawi hlon i au ceuco pawl kha, nan ningtla kha nan zak thiam a ṭha. Min Aung Hlaing i election a tuah i vote a petu ding hi Min Aung Hlaing i milai lawnglawng an si i, vote a siartu ding kha hi amai milai lawnglawng an si i, bawi a ṭuantu ding kha a Min Aung Hlaing le a milai pawl lawnglawng khan an si. Bang le puah hlir. A cumi kha zianghman dinpinak a ṭul lo. Dinpi kha a ṭul lo. Hi kan dothlennak kan neh ding kha a thupi, kan neh cun kan ram kha kan zalen ding, kan miphun kha kan zalen ding i kan duh vek Lai khua kan ser kei cu. Kan Mizoram te nasa takin an rak tuar sisi. An tuar, dothlennak an tuar ruangah an ram an zalen tu kan daw kuah ko lo ziang. Kan i te ziang ah so himi dothlennak kan tuah, tu kan tuah rero ko si, atu kan ṭheh zik maw ti le, si lo lo, zui kauh puai lamlam rak ap i au tluak tlo hi kan tam tuk. Khang vek pawl kha nan ka rak cip thlang au, au a cu lo, kha vek caan a si lo. Zui kauh puai hi support lo ding, support ṭul lo. Dothlennak kha neh ding kan feh ding. Cumi kha thupi sawn. Timi kha i tuizan ah hitawkah napin kha ka lo run sim duh. Cun ah Laimi pawl, Chinmi pawl kan lungfim a ṭul. Lai rawn i um mipi pawl khal ka lo ca duh. Falam ihsi ralrong tlan pawl kha ṭha tein rak zoh uh. Lai rawn ah fangcang tam tuk a um, sum le pai tla a um si. Himi raltlan pawl hrangah nan zoh thei lo maw? Raltlan rak zoh kha le, mai sung le khat le i khat lo ti vek, i thleidang ti vek tla kha nan um ti thu tla kha hitawk sin man kan thei bah hna kha. Khang vek tla ziang ti so a um thei. Ram le hnam kan duhdawt le thih huh sual i hna rak ṭuan rero tu minung tampi kan um lakah kha vek thu le hla kan hi tipi ral kan rak thei tla hi, kei tla cu ka riah a sia ngaingai. Thil ṭha tampi rak tuahtu khal nan um, kan lungawi zet. Hi raltlan pawl rere tla kha cu Lai rawn i um mipi nei deuh pawl tla nan zoh nan cawm thluh theimi si. Rak bawm cio uh, khang pawl tla kha bawm an ṭul. Kan i hitawk ram leng i um pawl in kan ralkap pawl hrangah a ṭul tuk lai. Tu hi ral an do rero lai. Vanzam kahnak tla kha kan ṭul kan ti kha. Vanzam kahnak kan ṭul, vanzam kahnak a phunphun a um, ziang vek ti kha cu, a cekci kha cu kan rel thei lo. I, asinain, a rei lo ding, an thei le ko ding, maw? Vanzam kahnak, ziang vek phun ti cu kan lo sim thei hrih lo. Mipi kan rak thei thiam mai ah. A kahnak ding, a ti dan ding, a tawhrel dan ding, a um ruangah khan kha tuizan ah vanzam kahnak hrang tla tla kan au a si. Vanzam kahnak kan ṭul thlang. I cumi kha tuizan i hitawk i rak ngaitu phunpi u le nau pawl nan hnenah ka lo sim duhmi a si. Atu ah i Runtluan siseh, Simram ah siseh, nasa tak i ral do rero. I u le nau hriamkai dang pawl tla kha an um i, a ṭha. Kan domi ral kha pakhat a si ruangah hi vek caan ah khan kha lungrual a ṭul. Hi thil ṭha zet a si. Hmailam khal ah ti vivo ding a si himi hi. Ti kha ka run rel duh i, cule pakhat te neta di ka run bet duhmi ka nei. CDF Hualngo pawl ral hman do lo i hi mi hnoksak ding i rak vak pawl kha ṭhenkhat nan um ti kan thei. Mani lam tla kha theipi ah nan lut tum. Zianghman buainak um lo le mipi daite um mennak hmun ah khan kha tokhlok i va vah rero a ṭul lo. CDF Hualngo pawl nan umnak hmun ah va um men au. Ziaso khalam nan ra vah rero. Vah a ṭul lo. Mipi daite nan um, daite umnak hmun ah zianghman nan ra ti a ṭul lo. Mi ral an do rero kho. Ral do lo in ziangso nan sok le so nan ra vah rero. Kha vek pawl kha nan nunnak ta kha ralring au, kha vek kha a ṭha lo. Kha kha ka ron sim duh. Curuangah ka ṭong ka netter ding. Chin miphun, Chin ram zalennak ding hrangah hi can kan feh zo. A tawp thleng tiang kan sual lo lo ding i. Curuangah tha a ngah lo. Cawl men a ngah lo, ngol tau tla kha a ngah lo i kan feh viau ding ti kha tuizan ah mipi pawl thazaang thar ka lo pe duh, ka lo sawm duh, kan ṭang, kanmah tla kan ṭang, Chin pawlpi USA tu kan ṭang, CCRC khal a ṭang, Papua office khal a ṭang, kan zaten kan ṭang thluh si maw? Kan ṭang thluh, curuangah mipi pawl ṭang hrih uh si. A net kan thleng rero zo ko, kan theithiam tuk zo ti kha a ṭong kan netter thu sisehla tampi ka lungawi.